Иртнӗ вырсарникун православи тӗнне ӗненекенсем Кӑшарни уявне паллӑ турӗҫ. Пӗрисем чиркӗве Турӑ шывне илме кайрӗҫ, теприсем вакка чӑмса тухрӗҫ. Уяв каҫ пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те Шупашкарти Таса Троица мӑнастирӗ ҫывӑхӗнчи вак патӗнче пулчӗ. Кӑшарнире Иисус Христос Иорданра шыва кӗнӗ. Ҫакна асӑнса мӗн ӗлӗкрен пур чиркӳре те шыва сӑваплаҫҫӗ. Каҫхи уяв служби хыҫҫӑн пурте маларах касса хунӑ вак патӗнче пуҫтарӑнаҫҫӗ. Чиркӳ ӗҫченӗсем шывпа кӗлеткене тасатнӑ май ӳкӗнсе ҫылӑхсене каҫарттарма сӗнеҫҫӗ. Ҫак кун кирек мӗнле шыва та, ҫав шутра кранран юхаканнине те, тӗлӗнмелле вӑй кӗрет теҫҫӗ. Православи тӗнне ӗненекенсем хальхинче те ҫанталӑк сиввине пӑхмасӑрах пӑрлӑ шывра чӑмса тухма хӑрамарӗҫ. Республикӑра Кӑшарни тӗлне 33 вак хатӗрленӗ. Вӗсенчен виҫҫӗшӗ Шупашкарта вырнаҫнӑ. Кӑҫал пӑр чылай ҫӳхерех. Ҫавӑнпа ваксене ҫыран хӗрринерех вырнаҫтарнӑ, тарӑнӑшне те пӗчӗклетнӗ. Уява тулли кӑмӑлпа кӗтсе илес тесе Таса Троица мӑнастирӗ тӗлне сахал мар ҫын пуҫтарӑнчӗ. Вӗсем чиркӗве те ҫитрӗҫ, унта Турӑ шывне илчӗҫ. Шыв пӑсӑлмасть, ҫулталӑкӗпех упранать теҫҫӗ. Тӗрлӗ чир-чӗртен сиплет. Турра ӗненекенсем ӑна кашни чиркӳрех илме пултарчӗҫ. Кӑшарни каҫ чиркӳсемпе юханшыв хӗррисене 500 ытла полици ӗҫченӗ хурала тухрӗ. Ҫӳхе пӑр чӑтаймасран халӑха ваксем патне черетпе пыртарчӗҫ. Ҫӑлавҫӑсемпе медицина ӗҫченӗсем те сыхӑ тӑчӗҫ. Олеся Русакова, Николай Яковлев, Республика.